Hola, ¿qué tal a todos? ¿Cómo andan? Yo soy Mauro Lino y estamos aquí reunidos para escuchar un nuevo álbum de Twice. Este es el último álbum de Twice, que se llama Formula of Love, que tiene como title track A Scientist, que es una canción que no me gustó tanto en su momento, no la volví a escuchar después, pero quizás ahora me gusta mucho o poco, lo veremos. Dándole play a esta primera parte de un álbum que tiene 5 partes. Sí, escucharon bien, este álbum tiene 5 partes, que si tienen ganas de escucharlas todas juntas pueden ir a Patreon, que allá vamos adelantados como meses y meses, porque subimos el álbum completo allá, así que vamos bastante tiempo adelantado. Pero vamos a hacer 3 canciones por video, porque acá tenemos Stage Mix, así que van a ser 4 canciones, y después tenemos 3 subunidades en algún momento, así que esas van a estar juntas en un video. Pero bueno, nada, vamos a ir viendo con qué nos vamos encontrando en este full álbum de Twice, que si bien ustedes en YouTube van a ver esto después, estamos a nada del debut de Nayeon, un mes casi del debut de Nayeon, que yo estoy grabando esto, así que ya hicimos la precompra, probablemente hagamos un unboxing cuando llegue Nayeon a mis manos, pero bueno, probablemente cuando estén viendo este video en YouTube ya lo hayamos disfrutado el álbum de nuestra queridísima Nayeon. Así que vamos a darle play a la primera parte de estas 5 partes de el full álbum de Twice. Y empezamos con Scientist. Me gusta mucho cómo arrancó la canción con esta parte de Mina en su versión grave. Amo esa Mina. Uf, qué linda que está Nayeon. Me gusta el coro. Y el pre-coro estaba bueno. Creo que lo que no me gustaba de esta canción era el rap. Ahora vamos a llegar. Pero por ahora me está fascinando. Mina. Y el precoro está bueno. Nothing outside, don't need no license. Qué hermoso le queda ese outfit de científicas a todas. Sí, esto no me gustaba. Por favor. Zion. Chongyeon. Lo hermosa que está Nayeon en todas sus versiones. Waiting for...
No me gusta para nada la coreo. La coreo no me gusta de esta canción. Tiene como movimientos medio... Sí, no podía sacar a Chongyun. Como bastante sillies. O tontos, lo podríamos decir. Pero me gustó más. Lo que no me terminan de gustar son los raps. El coro me gusta mucho, el pre-coro me gusta mucho. Los primeros versos me gustan mucho. Creo que llegando al final se me termina muriendo la canción porque el outro también del... mi no... ¿Cómo es que dice? No is inside. Me no la dices. Esa parte tampoco me gusta mucho. No sé, siento como que la primera parte de la canción está buena, pero a partir de los raps en adelante no me gustan. Y es rarísimo porque una de las cosas que más me gusta de Twice es el estilo tan diferente que tienen Chaeyoung y Taeyeon de rapear. Pero no, acá no funciona. Para mí. Probablemente a ustedes les guste y está bien. Pero es eso. No sé si la pondré a mi playlist porque no me gusta para nada al final de la canción. Toda la última parte no me gusta. Pero los outfits de este comeback, reinísimas todas, preciosísimas todas. Entonces, vamos a arrancar con canciones que no conocemos y a partir de ahora arrancamos con Moonlight. En esta parte del álbum vamos a tener 3 canciones nuevas, que no sé cómo se llaman las otras 2, pero esta se llama Moonlight. No sabía que había otra canción en inglés. Por ahora me está gustando bastante porque creo que es un género muy característico de Estados Unidos y creo que está bueno que lo hagan en inglés porque realmente siento que estoy escuchando un grupo de K-pop, de pop yankee, porque este sonido es un sonido que además estuvo muy de moda últimamente. No sé, Dua Lipa hizo su Future Nostalgia, que la sigue haciendo ahora y estamos teniendo muchos videos en internet que nos lastiman a las personas que les gustan las mujeres. Pero me gusta cómo le queda a Twice también.
bust up her energy, yeah, yeah. Baby boy, you got my heart, craving your love, your touch. Hope you don't mind, trying to take a trip under the moonlight. You're the one that I want, it must feel so deep like I'm in a dream. And I don't wanna wake up, and it's all because of you I'm sprung. All I think about is you and us. You're all I want tonight. You and I, dancing in the moonlight, kiss you when the moon's right. Baby, I don't want Los que le agregaron de fondo son muy lindos. dancing in us. You're all I want tonight. You and I, dancing in the moonlight, kiss you when the moon's right. Baby, I don't want nobody else but you and I, dancing in the moonlight, kiss you when the moon's right. Baby, I don't want nobody else but you. You and I, dancing in the moonlight, kiss you when the moon's right. Baby, I don't want nobody else but you and I. Sigue. No, no seguía nada. Me gustó por lo que le digo del género. Me gusta también la idea de poder tener otra canción de Twice que pueda cantar sin que sean onomatopeyas lo que estoy diciendo y que lo que esté diciendo realmente es lo que esté diciendo. Me gustó también que algo que tiene el western en particular es que las canciones son muy monótonas. Como que vos escuchás la primera parte de la canción hasta el coro y después la segunda parte de la canción hasta el final es exactamente igual a la primera parte. Obviamente siempre contamos por lo general con un bridge y con estructuras que terminan haciendo que por ahí la última parte sea un poquito más diferente, pero suele ser un poco lo mismo siempre. Y me gustó que el segundo verso no sea igual que el primero. Me gustó que Chaeyoung como que le agregue un poco más de velocidad. Estoy casi seguro que era Chaeyoung porque es diferente diferenciar las voces de las chicas cantando en inglés, porque no cantan exactamente igual a el coreano. Las que pude sacar sí o sí siempre fueron a Chinyo y Nayeon, que son para mí muy fáciles de diferenciar del resto, pero después a las demás me costó bastante saber quién era la que estaba cantando y tengo que confiar en estos momentos ciegamente en el color code, que por lo general se equivocan mucho. Entonces me costó bastante a mí diferenciarlas, no sé qué les pasa a ustedes. Pero me gustó mucho la canción, me gustó mucho el género que utilizaron para ir a otra canción en inglés, full inglés. Y creo que está bueno el toque de poder agregarle algo nuevo en cada verso para que no se para que no se haga bastante aburrida. Así que bien por Moonlight, ahora vamos a seguir con iKON. 1, 2, play. Yeah, yeah, yeah. I'm over the top, so what? I'm just trying to give them what they want. Blind heart ¿Todo el álbum en inglés? A ver, vamos a seguir. to love. They know a thing like this once in a lifetime. Spotlight on me even when we lay in the dark. I don't even mind them saying all my battle scars. Couple twists and turns lead to me straight to where we are. Out of the ashes I'm coming alive. I think that's why they eye me, watching me, my legacy. I took it to Ahí la noté a Chongyeon, pero es porque vieron que pudo abrir mucho la boca para cantar y ahí sale su voz original. Igual ya me estoy adaptando porque a Mina la agarré bien y Chaeyoung también. Me gustó mucho la parte de Mina y Chaeyoung, así que voy a escuchar todo de vuelta. ¿Qué tal? ¿El álbum es todo en inglés? Salvo Scientist. I'm over the top, so what? I'm just trying to give them what they want. Blind heart to love. They know a thing like this once in a lifetime. Spotlight on me even when we lay in Me encanta, me encanta. I don't even mind them saying all my battle scars. Couple twists and turns lead to me La rima con las A me gustó muchísimo, muchísimo. Vamos de vuelta con Mina. this once in a lifetime. Spotlight on me even when we lay in the Dark. I don't even mind them saying all my battle Cars.
Out of the Ashes. Hermoso, hermoso, Chayanne. Tengo la canción muy fuerte. Y no sé si les estoy gritando. Si les estoy gritando, perdón. Never stop. Por favor, este coro. Por favor, este coro. Tiene una fuerza, me encanta, me encanta. Twice. I'm just trying to give them what they like. Got me so up on flight, up in a lift, this they don't mind. Imagine you're living the high life, every second of your life. Everything better, I'm loving the view from the high rise. Even when it's high tide, I know that you wanna get into the middle of my ocean. You gotta give me all my props, cause baby I'm a hustler. When they talk about me, they all saying, oh I love her. I ain't seeing no light, look here I'm the highlight. If you have my love, you love me for your whole life. That's why they are. Dios mío, perdón, Chongyeon, por detenerte. Pues había una parte muy linda aparte. Pero, Dios mío, ese rap de Chaeyoung. Aparte, Chaeyoung me da como que podría ser una bully de Mean Girls. Y no me molestaría que sea mi bully. Vamos a escuchar de vuelta el rap de Chaeyoung. Your life, this they don't mind. Imagine you're living the high life, every second of your life. Everything better, I'm loving the view from the high rise. When it's high tide, I know that you wanna get into the middle of my ocean. You gotta give me all my props, cause baby I'm a hustler. When they talk about me, they all saying, oh I love her. I ain't seeing no light, look here I'm the highlight. If you have my love, you love me for your whole life. Probablemente. Watching me, my legacy. I took it to the top. From the start, never stop. I ain't going nowhere, I'm an icon. Uf, ese drop tiene una fuerza. Lo que debe ser esto en un escenario, por favor, chicas. Never stop. I ain't going nowhere, I'm an icon. And all the mother, nobody's long gone. I don't even need to turn the mic on. Ay, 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 ay. Damn, I'm leaving legacy. I took it to the top from the start. Never stop. I ain't going nowhere, I'm an icon. And all the mother, nobody's long gone. I don't even need to turn the mic on. Ay, Like I say, I don't even need to turn the mic on. Ay, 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 ay. Es Nayeon todavía, ¿no es cierto? Yo creo que Momo hace el jam. I got it. I'm iconic. Me parece que sigue siendo Nayeon. I ain't going nowhere, I'm an icon. And all the mother, nobody's long gone. I don't even need to turn the mic on. Ay, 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 ay. Damn, I got it. I got it. Chasing my footsteps, you're trying to act too blessed. Trying to hide that but your best friend stay calm. Stop trying to be too on. Damn, I got it. I got it. Ooh.
Ese coro es asesino. Damn, I got it. I'm iconic. ¿Ya está? Che, me gustó muchísimo, me gustó muchísimo. No sabía que había tanto inglés. No sé si la próxima canción también va a ser en inglés. Pero, por favor, me encanta. Me encantó esta versión de Twice. Eh, Nada, seguras de sí misma, atacando haters. Bien porque son un icono, probablemente para muchas, muchas idols en Corea. Así que realmente, bien, bien por ellas, bien por esa seguridad, bien por el inglés. Me gustó mucho la fuerza de ese coro. Me gustó muchísimo Chaeyoung. Chaeyoung, el rap lo hace hermosísimo, porque aparte tiene toda esa vibra de cheta mala, que me encanta. Vamos con la última canción que vamos a tener en esta primera parte de Formula of Love con Cruel. Cruel. Con Cruel. Cruel. 차가운 시선 속에 Volvemos al coreano. 저 멀리 얼어붙은 둘의 사이 아직도 난 내게서 벗어나지 못하니 아무렇지 않게 또 보란 듯이 난 잘 지내고 너의 예측과는 전혀 다른 모습이라 가혹해. You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. 전혀 다른 모습이라 가혹해. You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do. Hey, Cuando la escuché por primera vez pensé que era Nayeon, pero acá la escuché mejor y estoy segurísimo que es Chewie. Seguimos. you put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. Indeed. 증오해봐도 이미 어긋난 운명 끊어져 버린 걸 매정한 손짓 아래 흔적조차 떠난 걸 아무렇지 않게도 보란 듯이 난 잘 지내고 너의 예측과는 전혀 다른 모습이라 가혹해. You think I'm so cruel. Sí, estuvo bueno lo que hicieron con la producción de sonido ahí, porque se escuchó cómo se bajó muchísimo la música, porque por lo general el precoro lo que hace es generar el build-up, pero la canción siguió de la misma manera. Lo único que hicieron fue bajar la música para generar un silencio y después la explosión del drop. Bastante bien, me gustó, me gustó el uso que se le dio. But I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. Hermoso lo épico de esto. So cruel 굳어진 말투 So cruel 덤덤한 표정 I know it drives you mad So cruel 조각난 기억 So cruel 구겨진 가슴 I know it drives you crazy You think I'm so cruel But I'm just doing all the things that you do Hey, you should put yourself in my shoes Like a fool, yeah, I'm cruel You think I'm so cruel But I'm just doing all the things that you do Hey, you should put yourself
No sé qué es esto, parece como si fuese violines y violonchelos como sintetizados y jugando con efectos raros, pero suena muy épico y muy hermoso. Excelente canción, me gustó muchísimo. El uso que le dieron a la producción de sonido tiene, durante toda la canción, cuando les digo esto del precoro hace unos segundos, ya se había como generado esa especie de, em, no sé, como gravedad, se podría decir, en la cual frota em, el silencio para generar la explosión del build-up cuando caiga. Y en el último coro, después del bridge, se hace también lo mismo, pero se mantiene mucho más el silencio en el aire, cosa de que la explosión después suene más fuerte y la espera se haga como mucho más ansiosa y el coro suene mucho más potente. Me encantó muchísimo la producción de sonido de esta canción. Y esos, no sé, dance breaks podrían ser si lo tendríamos que poner en cómo lo vemos, porque no me imagino a las chicas quietas bailando. Imagino que realmente esas partes deberían tener en el escenario un dance break que tiene como algo demasiado épico en el fondo. Creo que es con la sintetización que para mí es de los sonidos que le dan más epicidad a una canción, que son los violines, los violonchelos y esas cuerdas que pueden darle como una gravedad, pero bastante profunda y fuerte y épica, que me parece que el tono queda hermosísimo para esta canción, que después las chicas también hacen un laburo hermoso. Me gusta mucho cómo se mezcla la voz de Chewie con la de Nyon, que realmente hay como una pequeña diferencia, pero me pasa mucho que me confundo a veces a Chewie con Nyon, lo cual es bueno, porque me parece que Nyon es la mejor cantante del grupo y poder confundirla con Chewie me parece como algo bastante lindo, porque realmente significa que Chewie tiene un nivel muy bueno también. Em, Me gustó. Me estaba esperando algún rapcito en el medio de las canciones, que por lo general se generan por esos silencios, ¿no? Es como que el silencio, por lo general, le da la entrada al rapper, pero no me molestó para nada, porque creo que la canción funciona perfecta, la letra de la canción me gusta mucho, la mezcla entre el coreano y el inglés me parece que queda también muy bien acá. Realmente, no sé quién escribió esto, pero muy bien, ¿eh? Persona que haya escrito Cruel. Cruel, cruel, cruel. Muy bien. Gente, por ahora venimos con una muy buena primera parte del álbum. Salvo Scientist, me gustaron las otras tres canciones. Así que nos vemos la semana que viene con la próxima parte. Igualmente, si quieren en Patreon ya pueden ver el álbum completo y probablemente haya mucho más de Twice para ver en Patreon. Pero si no, la semana que viene nos vemos acá con más Twice. Si les gustó el video, por favor compartan, denle like, suscríbanse. Me pueden comentar abajo en los comentarios lo que quieran. Me pueden seguir en mis redes sociales acá al costado. Y nos vemos la próxima semana con más Twice. Chau, chau.